Ka rāhuihui mai anō. Matua rā i te kete kōrero hākinakina, kai te kātata atu te kapa Ōpango Māori ki tā rātou tukinga ki te kapa Taika o Leicester, hai hua ki te whakaekenga a ngā Māori ki te whenua o Ingarangi. Hei tā te kaiako a Jamie Joseph, kua mauritau te tira, ā, e ngākaunui atu ana te anga whakamua. I kōrero tahi māua ko tā mātou karere a Tamati Tiananga i te rā nei, i a ia i waho atu i te pā o Welford Road. Piripi e te tī e te tā tēnā tātou katoa. Nō te tau 1880 ka whānau mai ko te karapu Leicester Tigers, heoi ko rātou tētahi o ngā tino karapu rongonui o te ao. Inā kuhu atu te tangata ki te papa tākaro nei a Welford, ka rongo koe i te wairua rerekē. The mana of the jersey, the whakapapa of the Nō mai rā anō te mana, te whakapapa o te poraka Māori, ko te mana o te kapa kei ō rātou pokohiwi. Come out and play like, you know, they're playing, they're playing for a legacy. He papa tākaro whai mana, koinei te kāinga o te kapa whakateitei rawa a Ingarangi mā. A lot of that will be pushed out the back door when when we start playing, you know. He kapa nanakia tēnei, ā, mā mātou rātou e whakahau, e whakatītina. Leadership group and as a team and let them do their thing. He tuangahuru mā 8,000 tīkiti kua hokona atu i tēnei wā. Hei āpōpō ko te kōrero ka eke atu ki tua o te 20,000 tīkiti ka hokona atu e te marea i konei kia mātakitaki i tō rātou tira makau, ngā toa e iwa ngā wā i te whakataetae English League, E rua ngā wā i toa i te Ipu Heineken. You know, we're coming up against a team that's won the championship. Tēnei hoariri kua toa karapapiti i Ūropi nei, nō reira he nui anō tōna mana. He mana anō tā te kapa Ōpango Māori mō te tau 2010, te 100 tau Sealords. Ka hipa te rua tau ki tēnei te tau 2022, he tau ka whānau mai he kāwhiro anō. Yeah, it's a different team, Tamati. I mean, like, we've got some really young players, we've got some experience. He kapa hou, he kanohi hou, he kaiārahi hou. And Liam, for example, in the All Blacks now, so um, it's, it's a very different feel to 2010. Hei āpōpō haurua i te whitu karaka i te ahiahi pō, haurua i te waru i te ata i Aotearoa, ka tīmata te tukinga. Ā, ko te tukinga nei i te wā tuatahi ka arahina e te uri nō Te Arawa a Tanerau Latimer i te kapa o Pango Māori. Ā, hei tā ngā matapae huarere mō āpōpō, he rangi paki i te ahiahi. Ā, heoi, i kaha heke mai te ua i te rangi nei, nō reira ki te heke mai anō rā te ua āpōpō, he tino raru tēnei mō te kapa Ōpango Māori, e kore e taea ngā poumuri te whakakori ake rā i te pōro e piripi.